fwm mas coj lwj fwm. Nws li cuag tiag 12 hais mob 12 hais nram 12 hais xaiv 12 hais rau ntawd tiam sis sub dub sub doog nrom ntum rau qab ntum tub ntum tas los mas hnub no mas kuv los tias txhawb peb cov ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj ki tus hlob tus yau tus laus tus hluas, tuam tsib fwm lwm tsib fwm mas cuab lwm fwm lauj, txhais yim mas txhais cuab mas kom sawv cev los nrog lub xyoo thiab sawv sib txig. Txhawb lwm cuag tias tus hlob tus yau tus laus tus hluas mus zaum no hnub no lawm tod mas ua lag ua luam ci ntiam tau qaum peb. Tsis pub lwm tias kom hmab ntawm tes hlua ntawm tau ua mas kom tau nyiam, tod mas kom tau kub, ua mas kom tau pum, tod mas kom tau ywg, ua mas kom tau nom, tod mas kom tau tswv mas los nyob kuv xeem Vam Dev cuab yeem tuam tsib fwm lwm tsib fwm mas cuab lwm fwm mas txhais yim txhais cuab mas zaum no mas nrog lub xyoo thiab mas sawv sib txig, lub xyoo huv mas sawv sib luag. Zaum no mas hwj huam mas kom ob cag hlo mas kom txim, thiab cag hlo lub hwj huam mas kom txim tso ntag tiam sis hnub no kuv xeem Vam Dev cuab yeem tuam tsib fwm lwm tsib fwm mas cuab lwm fwm mas txhais yim txhais cuab mas kom zaum no lawm tod mas khwv nyiam mas kom yog nyiam, khwv kub mas kom yog kub os, tus tub mas kom yog tub, tus ntxhais mas kom yog ntxhais. Hnub no lawm tod khwv yam twg mas kom los puv tes, khwv yam twg mas kom los puv taw, hnub no lawm tod mas kom nyob dem dawb txuj huv. Kuv xeem Vam Dev cuab yeem mas tus cog mas kom tus ciam, tus hlab mas kom tus zoo, nyob dem dawb txuj huv os, kom ciam nom ciam tswv ciam fam li ciam hwv. Poob thav doj rau kuv xeem Vam cuab yeem no tuam tsib fwm lwm tsib fwm mas cuab lwm fwm mas txhais yim mas txhais cuab mas zaum no lawm tod mas kom nrog lub xyoo thiab mas kom sawv sib txig, des thiab mas kom tau nom, qav thiab mas kom tau haus, ib txhiab yeem ib vas tshaw mas kom tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Sawv tsees los nrog lub xyoo thiab mas sawv sib luag, sawv tsees los nrog lub xyoo thiab mas sawv sib txig, sawv tsees los nrog faj fwm mas faj fwm mas kom sawv sib luag, huab tais mas kom sawv sib txig os. Hnub no cov tub ntsuj ki, tus hlob tus yau tus laus tus hluas kuv xeem Vam Dev cuab yeem hauv paus txwv yeem txwv txoob os, tuam tsib fwm lwm tsib fwm mas cuab lwm fwm txhais yim mas txhais cuab. Zaum no mas los nyob luag tias ua luag twm los zaum ua luag laus, los nyob ib txhiab yeem vam tsaws dawb hau kom ntes caug, tus ciaj nom los kom ciaj nom, tus ciaj tswv los kom ciaj tswv, tus ciaj faj los kom ciaj faj, tus ciaj hwv los kom ciaj hwv. Zaum no tub tim hais los kom tub kwv mloog, tub kwv hais los kom xeeb leej xeeb ntxwv mloog. Mloog ntees tuam nruab siab nqi daws tuam nruab plaws zaum no mas, tim mas kom fwm kwv, kwv mas kom fwm tim lauj, niam mas kom fwm txiv, txiv mas kom fwm niam. Tsis pub luag tias kom muam plaub muam ntug muam xaiv muam lus. Lub xyoo tshiab no tawm tuam mas kuv xeem Vam Dev cuab yeem tuam tsib fwm lwm tsib fwm mas cuab lwm fwm no, txhais yim txhais cuab no mas kom nyob dem dawb txuj huv os, kom muaj nom muaj haus, muaj fam muaj fwv, muaj fam tim huab tais los nrog kab, huab tais los nrog koog, nrog thuav kaus toom toom li rub kaus loj rau lw khiav. Kuv xeem Vam Dev cuab yeem no tuam tsib fwm lwm tsib fwm mas tus hlob tus yau tus laus tus hluas mas kom ciaj nom ciaj tswv sawv tsees los ciaj huab tais os. Tuaj quas xyoo laus, tuaj xa dib xa swv, tuaj xa mob xa ntsaj lauj. Cov ncauj sai ncauj laus ncauj plaub ncauj ntug mas nphau nphov rau qab ntuj dub rau qab ntuj ntag. Xa sub dub sub doog lauj. Heev tiag tiag lauj. Heev tiag tiag lauj, heev tiag tiag lauj. Yuav li xwb deb rab phom.